here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Tē ʻūʻana noa atu ra teie maʻi hāpū grippe i te fenua nei, ʻua haʻamata na hoʻi te pū o te ea i te faʻaʻohipa i te pātia ārai. I teie mahana, 10,000 pātia ārai ʻo tei poroʻihia. I Punaʻauia ia, ʻua ʻiriti te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra i tōna ʻūputa, hōʻē fārereiraʻa nō te pūhara i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa e vai nei nō teie matahiti, 2025. E haere atoʻa ra tātou i te mau pae fenua nō Matuita mā, i Nukuhiva iho ā ra, nō te faʻahiti mai i te parau o Manate Vivish. Hōʻē taʻata e faʻaʻapu nei i te māʻa ʻānani e te māʻa vihi. E ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, te maʻi hāpū ʻo tā tātou e parau ra e maʻi grippe, ʻia au te pū o te ea, tē maraʻa noa ra te faito o te feiā e roʻohia i teie maʻi. I teie hepetoma nei te faʻaʻohiparaʻa i teie rāveʻa o te pātia ārai, tītauhia te feiā paʻari, te mau taʻata ʻo tei roʻohia i te maʻi pōria, mau ʻaiū fānau ʻāpī, nā reira atoʻa i te mau vahine hapu, e ʻia vai ara noa i mua i teie maʻi. Nō teie rā mahana, 10,000 rahiraʻa pātia ārai ʻo tei poroʻihia. I rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa Mataihoraʻi e Laure Philibert. I te fare hoʻoraʻa rāʻau nō Papeʻete nei, mai te maraʻaraʻa o te maʻi hūpē i te hota, eʻita e rāvaʻahia hōʻē ʻāvaʻe, ʻua pau te ʻāfata pātia ārai Vaxigrip 100 rahiraʻa i roto. Tē toe nei toru pātia, pau atu ai. Pātia tāmoni ʻore faʻataʻa mātāmuahia nā te mātuatua, feiā maʻi maoro i te vai nei te puta ea, te vahine hapu, feiā pōria maʻi, feiā e rohi nei nā te moana i te reva, tō te fāriʻiraʻa rātere te mau rave ʻohipa nō te ea, 22,000 pātia i poroʻihia, 2,000 e toe ra. Teie mau mahana nei, tei roto tātou i te ʻūʻanaraʻa o te maʻi hūpē te hota. Tē ʻitehia nei e tē haere rahi mai nei te taʻata e pātia ia rātou. E noa atu e haere mai te taʻata e pātia, teie rāveʻa nō te pārururaʻa ia ʻoe, ia ʻoe ʻia tae i te fare maʻi. E ʻere nō te mea ʻua pātiahia ʻoe, eʻita ia ʻoe e maʻihia. ʻOia, e roaʻa ra i te rave. E ʻa toru ʻia pātiahia ʻoe 10 mahana i muri, te rāʻau e ʻohipa ai i roto ia ʻoe. Les médicaments sont éjectés, là. Tē pūnaruʻu nei te tahi o te mau taiete rahi o te fenua nei, e poroʻi nei te mau rāʻau huru rau i Farāni, tūʻati atu ai te mau fare hoʻoraʻa rāʻau nō Tahiti e te mau motu, 240 rahiraʻa pātia ārai hāpū tāna i poroʻi, tē vai atoʻa ra tāna rāveʻa ʻē atu nō te pārururaʻa. Tē vai ra terā ravintsara, te tea tree. Tē vai ra terā, tē vai ra tāʻu Tamiflu, terā rā, nā tōti tēnā e hōroʻa, e ʻere nā mea, mea hoʻo noa mai terā, nā tōti tēnā pae. Tīaʻi noa atu ai, nā pātia ārai, 10,000 poroʻihia, te vai ʻava, tītiʻa aho, horoi tāmauraʻa i te rima, te tahi atoʻa teie o te mau rāveʻa nō te pārururaʻa ia ʻoe, e te taʻata maʻi. E i teie poʻipoʻi nei, ʻua ʻiriti te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro i tōna ʻūputa hōʻē fārereiraʻa nō te vauvau i te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa atoʻa i vai nei, nā reira atoʻa i te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa ʻāpī nō teie matahiti, 2025. Metua tamariʻi e piahi nō te tuarua ʻo tei tāpapa roa atu i teie fārereiraʻa. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa a hiʻo mai. Hora 8 tiʻa tō te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro ʻiritiraʻa i tōna ʻūputa i te mau taʻata atoʻa. Hōʻē fārereiraʻa nō te pūhara i te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa ʻāpī e vai nei tae noa atu i te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa e mauhia ra i te tuatoru. Nō ʻārauaʻeraʻa mai e haere mai hoʻi te mau metua, e te mau piahi hoʻi nō te māʻimi hoʻi e aha hoʻi te ʻāveiʻa tā te mau piahi te fare tuatoru e hinaʻaro atu e arataʻi. Maoti hoʻi te mahana e ʻite ai rātou e aha mau ā te ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa tā rātou e rave i te matahiti i muri nei. Nō teie matahiti e rave rahi mau piahi nō te tuarua ʻo tei tāpapa i teie fārereiraʻa, ʻāpeʻehia mai e tō rātou nā metua. J'ai la licence LEA, langue étrangère. Te ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa o tāʻu i fāfā maitaʻi, te ʻāmaʻa reo Peretānia. Depuis mon début d'année au lycée. ʻĀreʻa tāʻu, terā ia ʻāmaʻa nō te ture. Nō teie fārereiraʻa mai te mau matahiti atoʻa, ʻua tiʻa atoʻa mai te mau tāʻatiraʻa piahi, mai iā Avenir Étudiant FAGE, te tāʻatiraʻa reo UPF, tae noa atu i te tāʻatiraʻa tūʻaro ASCUP. Tā rātou tuhaʻa te arataʻiraʻa i te tautururaʻa i te mau piahi ʻāpī, nō teie tomoraʻa haʻapiʻiraʻa i muri nei. Tē vai atoʻa ra te mau ʻāmaʻa, te mau ʻāmaʻa atoʻa nō te fare haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te mau tāʻatiraʻa, e hinaʻaro mātou e tītau manihini iā ʻoutou, e haere mai i niʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, nō te mea e fare haʻapiʻiraʻa teie nō tātou pauroa. Nō teie matahiti 2025, e ʻiriti te fare haʻapiʻiraʻa teitei i tāna nā ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa e piti. Ei rāveʻa nō te ʻume i te mau piahi atoʻa, e hau roa atu i te hōroʻaraʻa ia i te mau rāveʻa atoʻa, nō te tāmau i tā rātou nei haʻapiʻiraʻa i te fenua nei. I Punaʻauia noa, ʻua ʻiriti atoʻa te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra te parepare i tōna ʻūputa. E nā hoa piahi e metua tei tāpapa atu i teie fārereiraʻa, rāveʻa nō te ʻite mata roa i te mau haʻapiʻiraʻa e vai nei e te tōroʻa atoʻa e vai ra i roto i teie mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa. Tē vai ra te mau tātararaʻa a Davidson Bennett. ʻUaʻua rahi tō te feiā mātaʻitaʻi i teie poʻipoʻi nei, e rave rahi mau haʻapiʻiraʻa tā te mau piahi e fānaʻo nei i taua fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra nō te parepare. Te mau tōroʻa e faʻaineinehia i roto i tā tātou fare haʻapiʻiraʻa, parau ānei nō te tunuraʻa māʻa, te hāmaniraʻa faraoa monamona, te hāmaniraʻa te tahi mau inu, ʻaore rā te parau nō te fāriʻiraʻa manihini, fāriʻiraʻa rātere, te haʻapaʻoraʻa i te mau mea piha hōtēra, e tā mātou e ʻoaʻoa nei i teie mahana, te mau metua, te mau taʻata tē haere mai, feiā ʻāpī, haere mai e uiui, e mea nāhea, e tāpaʻo te iʻoa, e aha te mau faʻanahoraʻa i roto i te mau haʻapiʻiraʻa. I tae roa mai vau i ʻō nei atoʻa, tē ʻite nei au rā tamariʻi e tē ʻanaʻanatae ra, tē ʻanaʻanatae ra, ʻua ʻite roa vau niʻa tāʻu neveu, hinaʻaro ʻōna e haere mai i ʻō nei, nō terā mea ʻa tahi ra ʻōna haere mai i ʻō nei. Te utuuturaʻa māʻa a te taʻata haʻapaʻo fare tāmāʻaraʻa, rau atu ā te mau tōroʻa mai te taʻata hāmani inu monamona. C'est une virgin colada. Donc une virgin colada, hein, qui est composée donc de crème de coco et jus d'ananas. ʻUa roaʻa atoʻa ra te feiā mātaʻitaʻi i te tāmata roa i te māʻa tei faʻanahohia mai nō rātou e te māʻa hotu o te fenua nei. Tē rave ʻāmui nei mātou i te ʻohipa, te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa tanu, parauhia lycée agricole, te tahi mau parau fatu taiete nō te fenua, nō te haʻafaufaʻa i te mau māʻa hotu o te fenua i roto i tā tātou mau mereti māʻa, i roto atoʻa i te mau inu. Tā mātou e haʻapiʻipiʻi nei i te mau tamariʻi, e mea faufaʻa te reira nō tā tātou mau tamariʻi, ʻia ʻite i te faʻaʻohipa i te mau māʻa hotu o tō tātou fenua. E 600 piahi teie e taiʻohia ra i te matahiti hōʻē i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra te parepare, haʻapiʻiraʻa mai te piha CAP tae roa atu ia i te faito haʻapiʻiraʻa teitei, BTS. Terā, vaiiho roa tātou i te oraraʻa o te haʻapiʻiraʻa, e hiʻo mai tātou i te oraraʻa poritita. I teie pae poʻipoʻi nei, ʻua ruru te mau tiʻa faʻatere a te pupu tāvini huiraʻatira peretitenihia e Oscar Temaru nō te faʻaineine i te rururaʻa mero hope e tupu i te ʻāvaʻe Māti, e piti tumu parau o tei tuatāpapahia, ʻa tahi te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō te matahiti 2026, e te piti te mau rāveʻa nō te faʻatiʻamā ia Pōrīnetia Farāni. Tei haʻapāpū atoʻahia e patu te tāvini huiraʻatira i tāna mau tāpura māʻitiraʻa i roto i te mau ʻoire atoʻa nō Pōrīnetia. Terā, mai Faʻaʻā e haere roa tātou i Raromataʻi, i Tahaʻa iho ā rā, e piri i te ʻāfaraʻa o te mau tio tei mate na, ʻa tahi nei ʻohipa mai teie te huru a tupu ai, inaha i roto i nā piti matahiti i rāterehia mai e tātou, ʻaita hōʻē noa aʻe fifi i ʻitehia, te uiraʻa, e aha te tumu i pohe ai taua nau tio, i rotopū ia rātou tō mātou ʻaito pāpaʻi veʻa nō Raromataʻi ia Roni Muffat. Fātata 40 i niʻa i te hānere o te mau tio e faʻaʻamuhia ra i ʻō nei i Potoru o tei mate, te mea e peʻapeʻahia ra e nā tiʻa e piti o te pū o te faʻahotu moana. ʻA tahi roa ra teie faito e raʻehia ai i roto i te hōʻē ārea e piti ʻāvaʻe, te mea e maerehia ra te maitaʻiraʻa hoʻi o te mau tio i roto i nā piti matahiti i rāterehia mai. Donc là, on enlève juste les mortes, hein, pour le moment. E, faito terā i tāpaʻohia nō te piti ʻāvaʻe maʻiri nei, ā? ʻIa tātou e tapitapi i roto i te faʻanahoraʻa nō te parauraʻa ē, mea rahi terā i faʻaruʻe i roto terā ārea piti matahiti, ʻaita roa atu. Nō te mea, ʻua oro atoʻa ia tātou i roto te ārea e ua, e pūai e rito hoa mahana te mau mahana. Tē vai ra hoʻi te tahi mau ʻōfaʻi ʻua pohepohe riʻi rātou. I roto rā tōna faʻatupuraʻa, e tupu mai te ʻiʻo. E fifi tirotiro ānei, ʻaore rā te huru o te reva, ʻa tiaʻi noa ai te mau hiʻopoʻaraʻa mai roto mai te pū māʻimiraʻa, ʻua faʻataʻahia te toeʻa o te mau tio maitaʻi, nūmera, faito, tuʻu atu ai i roto i te mau ʻete ʻāpī nō te pāruru i te faʻahoturaʻa. Tous les mois, on va avoir certains paniers qui vont servir de témoins. ʻUa rau mau ʻete i faʻataʻahia, e maoti teie rāveʻa e roaʻa ai ia mātou i te hiʻopoʻa maitaʻi i te faito o te mau tio i pohe, e aha te ʻāvaʻe i te tupuraʻa, hiʻo atu ai e te tūʻati ānei rā i te huru o te reva. E tē vai atoʻa ra te tahi mau ʻete i faʻataʻahia nō te mau hiʻopoʻaraʻa hopeʻa matahiti, te reira, nō te faito ia i te manuiaraʻa o teie ʻōpuaraʻa. Quelle est la survie globale ? I au te manaʻo o te tāvana tuhaʻa nō Poutoru, te tauiuiraʻa o te mau anuvera te fifi o teie ʻohipa, toe ra i te haʻapāpūraʻa, te mea rū ra i teie taime, te ʻimiraʻa ia nāhea i te tātaʻi, ʻia ʻore te feiā faʻaʻamu tio e fifihia ananahi. 10 mahana, ʻaita te ua faʻaʻī nei iā mātou, tē ʻō riʻi paha te tahi tāfifiraʻa, nōʻu nō terā manaʻo, nō te mea terā taime, e tari mai ia te vari nō ʻae, nō uta nō roto mai te paʻa ʻānāvai, nehenehe parau ē, mea faufaʻa atoʻa teie mau tuatāpaparaʻa, tā teie mau ʻaivānaʻa nō Tahiti mai. I roto e piti ʻāvaʻe, e rave faʻahouhia te hōʻē hiʻopoʻaraʻa ʻāpī nō te faʻataʻa, e tē tāmau noa ra ānei teie ʻohipa, ʻaore rā, ʻua ʻore roa. Mai Tahaʻa e haere roa tātou i Nukuhiva, e faʻahiti mai ra tātou i te parau o teie taʻata faʻaʻapu ia Manate Vivish, i roto i teie ʻāfaʻa nō Hakaea i ʻAkapa, 15 tāfenua i tanuhia e ana i te māʻa ʻānani e te māʻa vī. ʻUa fārereihia atu ʻoia i tō mātou nā ʻaito pāpaʻi veʻa, Mataʻi Horai e Roni Mufat. Ah, ça, c'est le favo. 200 tāte rahi teie fenua mai te mouʻa e tae atu i te pā tahatai o teie ʻāfaʻa nō Hakaea. Te vāhi ʻohiparaʻa ia Manate Vivish, e ʻere teie te tama e nāna, e rurutu. ʻUa ʻite rā i te faufaʻa o teie fenua, i te mātāmua ra te ʻānani te māʻa rahi, tāna atoʻa ia i faʻaiho, mā te poroʻi ra i te ara. ʻIa hiʻo tātou te mau tau maʻiri aʻenei, ʻua hotu maitaʻi hoʻi te mau tumu ʻānani ānei, te mau tumu vī, te pae fenua ʻEnata, e pauroa te mau māʻa hotu, e poroʻihia nā te fenua ʻEnata i te mea i Papeʻete, i Tahiti, e mea au roa nā te mātete i Tahiti, nō te mea e māʻa hotu maitaʻi roa nei, e parau mau te reira, māʻa hotu maitaʻi roa. Mea ʻē hoʻi tāna, te huru tāna i tupu paʻi, te monamona atoʻa paha e te hotu. Te hotu o te mau māʻa, mea hotu e te mau tumu ʻānani nā te fenua Mariti. Les branches, elles poussent un peu dans tous les sens. Matahiti 2021 tōna tāmāraʻa i teie fenua tanu atu ai te māʻa. E nō te pape, mea haere i te 600 mētera i te teitei i te mouʻa, faʻatoro atu ai, maoti teie mau rāveʻa nō teie tau. ʻUa ʻite tātou te tau tā tātou i fārerei i roto i te Covid, e mea fifi roa nō te faʻahaere mai i te māʻa i ʻō nei i Tahiti, e parauhia, ʻua feruri pauroa i te mau taʻata i terā tau ra, i fō tātou e haʻapaʻari mai tō tātou e hānāvai atu faʻahou te māʻa hotu tā tātou nehenehe e faʻatupu i roto i tō tātou fenua, terā ia. Tīaʻi noa atu ai e piti matahiti, hōroʻa mai ai teie nā tumu, e 4000 ʻānani, e 2000 tumu vī te māʻa, te mereni, te ʻīʻītā, te pōhā, tā Manate atoʻa ia i tāna mau rave ʻohipa i tanu na. Manate tē fānaʻo atoʻa i te tauturu a te hau fenua, e te haʻamāmāraʻa tute, nō tāna mau mātini. E hau tātou ʻua taʻa ʻē roa atu ai i te pae nō te tūʻaro, tē tītau nei nā haʻuti e piti, te padel e te tāʻiriraʻa pōpō tennis, i te fenua nei e i roto i te ao atoʻa. I te reo o te mau tāʻatiraʻa, e rave rahi mau māʻona e tāpaʻo ra i tō rātou nei mau iʻoa i roto i te haʻuti padel. Tā te ʻāmuitahiraʻa tāʻiriraʻa pōpō tennis ia e haʻapeʻapeʻa ra. Te mau pūʻohuraʻa a Andy Ebb e Oriano Tefau. I teie mahana, maha tāʻatiraʻa tei ʻāpeʻe i teie tūʻaro padel, e ʻua patuhia te mau tahua nō teie tūʻaro padel i niʻa i te mau tahua tāʻiriraʻa pōpō. ʻUa patu Excelsior tāna tahua mātāmua roa maha ʻāvaʻe i teie nei, e i teie mahana, e maha tahua padel tāna. E ʻua maraʻa ʻoiʻoi te mau taʻata ʻo tei tāpaʻo nō teie tūʻaro padel. Mea ʻanaʻanatae roa te taʻata i teie tūʻaro, mea ʻārearea roa, ʻia tere anaʻe ʻoe i pīhaʻi iho i te mau tahua, e ʻataʻata noa te taʻatoʻaraʻa. Terā te vāhi faʻahiahia roa, ʻaita e faufaʻa te ʻaravihi, hōʻē noa hora, e tē ʻārearea nei ʻoe. I mua i te maraʻaraʻa te nūmera o te mau taʻata haʻuti padel, tē peʻapeʻa nei te ʻāmuitahiraʻa tāʻiri pōpō, e tae noa atu i te mau māʻona e haʻuti tāʻiri pōpō. C'est un phénomène qui peut, si tous les Mea fifi roa mai te peu e hurihia ai te mau tahua tāʻiriraʻa pōpō atoʻa ei tahua nō te haʻuti te padel. Tāfifi riʻi au nō te mea, e rave rahi feiā tāʻiri pōpō tē haʻuti i teie nei te padel. ʻAita rātou i faʻaea i te tāʻiri pōpō, mea haʻuti aʻera rātou i te padel. Plus mis au padel qu'au tennis. C'est un débat qui est un peu dans le monde. Tāfifi hoʻi te manaʻo i roto i te ao taʻatoʻa, ʻua faʻahiti atoʻa ʻo Djokovic teie tumu parau. E tāfifi hoʻi te feruriraʻa mai te pickleball i te fenua Marite, tē faʻahemo atoʻa te padel e te tāʻiriraʻa pōpō, parau mau mea peʻapeʻa roa. C'est vrai que c'est inquiétant. ʻEiaha teie tūʻaro tāʻiri pōpō ʻia morohi, te reo ia o te mau tāʻatiraʻa, rātou teie e faʻaherehere nei i tā rātou mau tahua tāʻiriraʻa pōpō hopeʻa, nō te tāpeʻa te feiā tāʻiri pōpō tahito. C'est le sport le plus E tūʻaro faʻahiahia roa paʻari atoʻa, ʻia ʻite anaʻe ʻoe e haʻuti te tāʻiriraʻa pōpō, e nehenehe ʻoe e haʻuti mau huru tūʻaro tāʻiriraʻa. ʻAita rā e nehenehe ʻia hurihia. Dans le sens inverse. Tei pāpū, tē ʻuaʻana noa atu ra teie tūʻaro padel, inaha tē ʻōpua atoʻa ra nā tāʻatiraʻa e toru, Rautea, Feipi e Papeʻete, e patu atoʻa i tā rātou tahua tāʻiriraʻa pōpō padel. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie nei veʻa, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa reo farāni, rautihia mai e Davidson Bennett, nōʻu nei e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi anaʻe rā. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.